Madainn mhath agus fàilte gu Dè Do Bheachd. Tha prògram làn againn dhuibh an-diugh, dèan cinnteach gum fuirich sibh còmhla rinn. A-nis gu chiad sgeulachd againn air Dè Do Bheachd. Tha an deasbad seo air a bhith a' ruith airson iomadach bliadhna agus 's e sin: Cò aige a tha a' Ghàidhlig as fheàrr? Còmhla rinn san stiùidio an-dràsta tha Màiri Màiri Aonghais, Pàdraig à Barabhas, Seonag às an Tairbeart, Sìneag à Beinn na Faoghla. Nise, dè ur beachd, cò aige a tha a' Ghàidhlig as fheàrr? Na brisidh gun teagamh sam bith. Chan eil càil a' cunntadh ach nis, ach chan e sin a' bheachd a th' aig a h-uile duine, 's e dìreach sibhse a tha a' smaointinn sin, 's ann aig na sìmhich a tha a' Ghàidhlig as fheàrr. Gu cinnteach 's a tha mi nam shuidhe ann an seo, 's ann aig na Hearaich a tha a' Ghàidhlig as fheàrr. Èistibh, tha na h-Uibhistich gu buannach air seo. Nuair a tha sibh ag èisteachd rinne, tha ur cuid Gàidhlig glan fileanta agus cha chluinnear Beurla san sentence againne mar na Leòdhasaich. Tapadh leat, seo sinn ann an Sràid nan Loch ann am Barabhas, agus gheibh sinn a-mach dè na beachdan a th' aig daoine. Dè do bheachd, cò aige a tha a' Ghàidhlig as fheàrr? Gaelic! I'm from Stornoway Town. We don't speak Gaelic. No need for it. That's just for the country folk. Dè do bheachd, cò aige a tha a' Ghàidhlig as fheàrr? Je ne parle pas gaélique. Dè do bheachd, cò aige a tha a' Ghàidhlig as fheàrr? Cò eile ach na Siaraich, agus feumaidh mi ràdh an aon rud a thaobh Baile Coise. An taobh siar, an taobh siar! Air ais dhan stiùidio. 'S ann aig na Siaraich a tha a' Ghàidhlig as fheàrr. Tapadh leibh, dè ur beachd, Dùghailt no Searadair? Dùghailt! Dùghailt! Searadair! Searadair! Bainne no bainne? Bainne! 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 Tuineap no Snape? Snape! Snape! Tuineap! Tuineap! Each no each? Each! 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 Is caol no is toll? Is caol! Is caol! Is toll! Is toll! Uill, chan eil mi a' smaoineachadh gun tàinig sinn gu co-dhùnadh ceart, ach feumaidh sinn gluasad air adhart gu an ath sgeulachd air Dè Do Bheachd. Gluasad air adhart gun ath phàirt den phrògram agus tha duine no dithis eile còmhla rinn air a shon. Fàilte oirbh uile. Halò! Seo na ceistean a th' againn dhuibh. A bheil sibh deiseil? Ò, tha! Dè b' fheàrr leibh, bàt'-aiseig no plèana? Uill, nuair a tha iad ag obair, chanainn-sa bàt'-aiseig. Bàt'-aiseig. Plèana! Plèana! Bàt'-aiseig. Abair ceist airson eileanach, ach bàt'-aiseig. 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 Dè b' fheàrr leibh, a bhith a' fuireach ann am fànais no fo na mara? Fo na mara, oir 's urrainn dhomh snàmh còmhla ri na leumadairean agus na siorcan. Fo na mara, oir chì mi na h-èisg agus na siorcan. Ann am fànais, 's dòcha gum faic mi UFO. Fo na mara, oir tha tòrr èisg ri fhaicinn. Fo na mara, oir bidh e brèagha agus bòidheach. Fo na mara, oir is toil leam a' snàmh. Fo na mara, oir tha mi ag iarraidh faicinn searc mòr eagalach. Fo na mara, airson tha tòrr mòr èisg airson fhaicinn. Dè b' fheàrr leibh, Tide Lines no Skipinnish? Tide Lines! Skipinnish! Agus an ceist mu dheireadh, dè b' fheàrr leibh, a bhith beairteach agus brònach no bochd agus toilichte? Beairteach agus brònach! Bochd agus toilichte! Gu mì-fhortanach, tha sinn air ruighinn deireadh am prògram. Ged nach d' fhuair sinn freagairtean cinnteach dhuibh, tha sinn an dòchas gun tug sinn oirbh a bhith a' smaoineachadh air iomadach rud an-diugh. Bidh sinn air ais aig an aon àm an t-seachdain sa tighinn. Sin e bhuainne air